sini o mandai amsaini rungni lamao kesung sati musungi tongnai sini batsakang hostel ni ojama principal ani da koto da bimol tai oro phaimandok phaijak sini o amsaini simingya sini pura sini o haste wano sinijak resap korung sini sirsitin resap korung ani mama Bishwakumar Debbarma tai ani khajani tangsong ani sipai TDM ni president Sintakuk Jitendra Debbarma TDM ni adong Surojit Debbarma tai sini o amsaini belai kokrobai korung sini da Gopal sini da Rosiram borno ang paiphlaya ani mothani tai ani bai thangnengoi lamsogo।